Mga plangka nga walay mo daog-daog nimo og dili sad gagapadaog-daog. Karon musukol nako sa mga baser. Kana pong mga baser nako nga ang naong palangdaan, huy, bisag kinsalay luglog sa ilang mga atubangan, mga hinawayon kaayo, labi na kanang si Michelle. Ilhan kay siyang iyang naong, burikat pud siya. May man ko kay igo ako ga kontin-kontin, burikat ra akong baba. Pero siya, oh, daghan man gani mga palangga, mga gwapa diha nga wala man gani nangaminyo. Ako pa dili gid ko moangkon nga pangit ko kay kaduhan ako nakaminyo. Oh, pero ako ray gabiha lagi sa laki basta dili na ko maguntang batasan. Bisag unsa og palangga, dili ka balo mo balos mo panggas ato nga babae. Mo nay kontra sa akong buot nga palanggaon, dili man lang gani maghuna-huna, di ka balo magbalos. Mo nang gipangbiyaan ako akong mga bana, duha sila ka buok. Una nga ba na nako, tigulang, ikaduha batanon, mas magulang ko sa iya. Pero nga nung gibiyaan man ako, nga arangan man tugnaw. Ha? Ingon mo nga, pangit gid ko kay sa tanan. Oh, naman gani uban diya nga nagmahay. Kay 50 na lang ilang edad, sobrang na sa 50. Kay wala sila nangaminyo kay walay nagkuan sa ilaha, walay nanguyab. O anto sa mangani sila nga sila'y gagasto sa laki, sila'y gadatong sa laki, aron nga dili lang mo biya ang laki sa iya ha. O na ako, asaba ko magdatong sa laki lang na. Kaya hay,